Lelo pa Nyasa VoiceBox mndokhala tukambirana nkhani za ndale kandisidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi. Samuel Lwara akunena kuti ku United Nations President Awagwila kuti ndi President Wabodza chifukwa kuti nthawi zambiri akamachoka kuno ku Malawi amalonjeza zinthu zambiri amakamba zambiri kuti ayi tikupita ku UN tukapanga chakuti ndi chakuti koma akafika pamene kuja akuti sizimaoneka kuti anthuwa akudzatani kwenikweni. Ndiye Lwara akuti ayi ulendo uno azungutu adziwa kuti ayi President wa angobwera chimanjamanja palibepo mfundo imene anyamula kuti ingapindulira Amalawi komanso kumeneko sikuoneka kuti sakudziwa chimene apita ukachita angonyamula chikhwimbi cha anthu amene ntchito yake ndithu sikuoneka kwenikweni kuti anthuwa amakatani ku United Nations. Ndiye khali modzi kuti timve kuti Samuel Lwara akuti bwanji pa nkhani ya ulendo wa President Chakwera amene padakali pano ali mu mzinda wa New York ku dziko la United States of America pamene akukhala panawo pa mkumano wa mayiko onse a dziko lapansi kapena kuti United Nations General Assembly pano pa Nyasa VoiceBox. Good afternoon, good evening, comrades. Masabwanji kumene muliko. Sorry, comrades. I think that the anklepo zinziwili zitatu. Of course, I'm very thankful kwa ambiri amende yankula nanu the whole day. Lero litakati kuyankula ndima kona kuyankula ndi ambiri. Kuma inbox, kuma soma group mosiana. Kuma group ena mwina ni mango welenga. Sima yankula nanu kuma ambiri amende mabwela kuma inbox plus ma video calls. Zikulu zokuza Malawi. Thank you very much, comrades, because this mazadi kama yankwanda antena uku antuso yena mafuranso mutavako na mawanga sikule. Choyamba chencho wenika kuzena Malawi. Ndi wachitoni kwa mbili ndi mene Chakwera ku New York. Today, gamba zulo siku, I've been communicating with Anzatu amene ali ku United Nations ku UNGA kome kuli Chakwera. Anthu mwamba disatira bwino kama yankhula zokuza Malawi. Feedback imendi kulandira yandisangalatsa kwambiri kuti mpaka na some big radios, some big TV radios paziko lapansi andipanga promise kuti naonso mwina apangirane andiyimbire phone tiyankhulane kapena video call tiyankhulane ndiyankhulepo zokuza ndale zathu za ku Malawi ndi mmenenso Achakwera akuyendesera boma kuno ku Malawi. Izi zikubwera chifukwa chakuti Achakwera kumene ali ku United Nations ukhanga sizikuyenda zinthu. Nothing is moving. Chipiteni ku United Nations Chakwera kukhangati is under close watch by most governments and most international organizations omwe amapanga ntchito zokuza ndalama kuno ku Malawi. Akuonanso zinthu zina zomwe Chakwera akuyankhula ku America uko akuona ngati nzaboza. So Malawi ngati mtsogoleri wathu ku America akumutaya ngati munthu waboza pa zimene akuyankhulazo. Ife ku Malawi kuno tikuona bwa. What is our position? When our president is being mocked and taken and people doubting him. Atamena ufuna tandizeo akumukaikira Chakwera ndi timu yake ku United Nations. Amalawi mkuona ndipene papa zikukhala bwanji. To me it's a very sad situation. Ngati mayiko azungu omwe kumbuyo kose kuti makhana obwino panopa amba kukaikira mtsogoleri wathu wa dziko lino, the sixth president of the republic. Akumukaikira. Mkuona bwanji Amalawi. This is a very sad situation. Sizosekelela iyayi. So Anzatu akumayiko akunja, now the feedback that we're getting from there, zogwesa mkhaya kwambiri. I don't know, I don't read the government page. Kuti kodi pa page aboma akulemba po chance zokuza ulendo wa United Nations. But the information that I have, I'm getting from US, United New York, zovela zisoni kwambiri. Even mabungwe, they want to talk to us. Kuti amvese bwino what type of a president do we have in Malawi? So Malawi zogwesa mkhaya kwambiri. Kuti mtsogoleri wathu ali kunja, koma kunja kujali kuja, anthu akunjawo. They're communicating back to us here. Mr. Lwara, how do you understand this president? Ndene ndiye angabwanja Malawi. Iniwo muli iniwo Amalawi akufusa mene kuti president wanu wapita kupempha ndalama. Kupempha ndalama kuja akuimba phone kumene wachoka kumuzi kuno. So these are the things that comrades we must be looking at them critically. Kodi Chakwera anapanga plan bwanji ulendo wopita United Nations. Kodi mtundu wa Malawi Chakwera anatisanzika kuti akapanga chani. Kapena kwa MCP mwina ngatuzeko bwino. Komanso kumarare za MCP. Palibe mene nekambapo za bwino za ulendo wa Chakwera utapita ku United Nations. Because ulendo ku United Nations umakhawa ufunika kwambiri. And I was expecting MCP kwendeni to say something about the tip of the president at United Nations. Kwa United Nations Chakwera upanga chani. Because it is quite awkward or absurd. When anthu kunoko mupanga rare president wanu wa Chipani wa dziko ali ku America koma simu kukambapo za ulendo wake ali ku United Nations. Koma munena kuti president amene azapitiza kutilamulira mpaka 2030. What did Chakwera kare
kupita ku United Nations amafuna Malawi tipindirepo chani pa malweni ngamene. Of course United Nations malweni akapidwa almost every year anthu amakakumana ku United Nations. Koma the thing is kuti Chakwera anapanga plan ulendo wawo bwanji, because ukhanga ati kumene kuliza uzosema manyazi kwazoka kuli manyazi akulu ku America. Even the people amene apita nawo kumene koko anthu akumaseka ma hotels kuti Malawi, why are you here? Mwapita mbiri ku United Nations but mwayamula fundo yanji ku United Nations Amalawi. Malawians, let's not be people kukhala ngati mina kuti sitimaganiza yani. Komanso tikasankha mtsogoleri asamalitenge ife amene tambika pampano ngati zisiru kapena tinasowa kolowera kapena we had no other choices to make. Ndale zathu za ku Malawi zimakhala zabodza, and mabodza akakhalako anthu ena kumayiko enako amafuna chilungamo. Achakwera amatinamiza ku Malawi kuno koma kunjako agwira ati kumeneko. They're saying that the Malawi president is a liar. He's got no agenda ku United Nations. Just imagine. Zogwesa mphayi kwambiri. And if your President Chakwera ndi watu ena mkwa madaba ndi Lwara mukakhala nawo bwanji akukuza ti bwanji anthu akuchawo. What you have to know is ngati munthu uli mtsogoleri wa dziko sumakhala wanzeru nthawi zonse kuposa munthu amene wakupasa vote. Amalawi ife panopa ngati ineyo I'm more clever than the president amene nampasa vote yanga. Achakwera ngati atenga vote yanga ineyo nawo votera to add on his vote to win the elections in 2020. Aina uzati ineyo popeleka vote yangayo ndinali wanzeru kwambiri kuposa iwo. Chwa mwina iwo ine ndikanakhala mwina mtsogoleri wa dziko otikakhala neso kuti naima nawo iwo aja ndikanaima ndineyo pa 2020 saka ndipasa vote. Koma ineyo I sacrifice my vote kumpasa Chakwera. Meaning that wanzeru kwambiri inali ineyo pa nthawi imeneyo. Lero ngati Chakwera wa mboma akola ngati anzeru ndi akuzichedwesatu. That's why kumaiko akunjako akuona kuti is the cheapest president on earth. And where this thing of cheapness coming from? Chuchoka kuti Chakwera ndo cheaper kwambiri. Remember Malawians, just to remind you, atangolo wa mboma Chakwera anali president wa mayuko osauka the whole world. Anali president wa mayuko anthu osauka. Anali munthu leader yemwe amasogera mayuko osauka pa dziko lapansi. Was our president. And people are looking at that. Kodi munthu amene iye atangolo wa mboma anali president wa mayuko osauka. Kodi panopa ku Malawi kuli chani cha chilendo chomwe chapangika kuonesa kuti mwina akupanga bwino. So munthu kanali president anali mtsogoleri wa mayuko osauka pa dziko lapansi. And today Malawi is more poor than mena Chakwera mwa mboma. Chakwera atangolo wa mboma zinthu zaliko bwinoto. Anapeza kuzinzira zili bwino. The inflation rate was good. Even the dollar was good. But today the dollar is over 1,000 kwacha. But the time Chakwera kula mboma, the dollar was below 1,000 kwacha. So anthu akamafunsa kuti kodi president amene iye ku Malawi wa ino Lwara akutanzani chani. Yeah, they've got the right to ask the questions. Because life in Malawi has not changed any inch going upwards. No, we are still below poverty lines before Sakugula ku Malawi. So comrades, Malawians, let's be serious the way I am. Tisamasekerere Chakwera kamabwera kuchoka kunjako kuti atinyamula zinthu zanzeru palibe. Kumene koko angobwerako chabe. Chifukwa ngongole ndi zambiri. Palibe dziko limene lakhulukirapo ngongole chipiteni imene apitako. Palibe bungwe limene lakhulukira organization ina yonse yokhuza ndalama yomwe yakhulukirapo ngongole ya Chakwera. Kuti aziko la Malawi tili khulula ngongole. Kulibe. Angobwerako chabe ngati munthu wamba. That's what you have to know. Bambo wa nyumba ali ndi ana ake anzeru ophunzira ali ndi minda ali ndi madzi ali ndi misinje. Chilichonse ali nacho ku Malawi. Chokapemphera ndalama za nkhani kumayiko kunja ndicha. Chokomanso munthu ona anaphunzitsa bwino anthu ake nyumba waphunzitsa nako. Chomavutikira kugona ninja ndicha. Anako ubwanji samakuthandiza iweyo ngati kholo. Chimene kuona papa Chakwera what is lacking with his presidency ndi ma information ndupeza from America. Chakwera khangati anthu ophunzira kumana kuno sakugwiritsa ntchito. That's the problem with Chakwera. And ozindikira Chakwera is trying to avoid educated people in Malawi. And wherever he is in New York, there are a lot of educated people from Malawi ku New York. Omwe maziwa good governance. Omwe akuza kumuthandiza Chakwera nzeru. But Chakwera does not want wise people. Omwe anaphunzira bwino ku Malawi. Chakwera safuna kwaika mboma mwawo. That's why even when you look at these cabinet ministers, cabinet ministers abeti now ku Malawi kuno, very useless people. Very, very useless. People who are not even educated. And omwe inde anaphunzira koma school zawo zosalongosoka. Kuti anapita school zake anaphunzira chani ku school. Their school zawo zimene anaphunzira anzathu amene ali mu cabinet ya ku Malawi.
mukati mone ndizopanda phindu. And it's very sad that we have got the secretary to the president cabinet yemwe ndi munthu wophunzira kwambiri kuposa somwena cabinet yacha anthu ambiri mu cabinet ya Chakwera. But she's been misused by this President Chakwera, the chief secretary to the president's cabinet. Wophunzira bwino kwambiri. And people, if they can work hand in hand at Chakwera, you can understand some of these things that is failing to do or to perform or to deliver the president wow. So Malawians and Takamati say kunja, Malawians got very, very good educated people. Pomwe Chakwera tata agwisa ntchito bwino bwino. Sitikama pempha ndalama kwa IMF. Kapena potenga ngongole, akuza kupanga bwino ndithu. To plan better, to get Malonzo or Magranta or Akabwera, go aggressive with ntchito. But Chakwera does not want and changes, which is very bad. So, comrades Malawians, I'm happy also to tell you Malawians or to encourage you Malawians kuti tipeze as mtsogoleri andale abwino. Komanso amene chilemene kuzancho kuti ndale poyamba ndale yonse imakhala background yake. A good or a bad background. Kamuzu Banda was a medical doctor, but he was a good politician. He fought the whites kwacho samu mpaka napeza ufulu watu meti nao panopa. Sikuti kapena ndale amalowa mklasi ya. Ndale ndimene munthu ukuzionera wekha. Ukamapange bwino pa ndale so umazikweza wekha munthu ndi khalidwe lako. Ndikati khalidwe lako liloyipa, forget about being in politics. That's why ena timangochemera mwina khalidwe lathu sila bwino. Maybe we feel with the faith kamba ndale tingosokoneza anthu. It's better to be a voter rather than trying to take position ya ndale. By the end of the day. So what I'm saying this is Chakwera background yao ya ndale inayo kuchallenge. See what is happening. So tikapena background yonse ya ndale yimakhala yabwino. Ayi. Background zina za ndale zimakhala zoyipa. Ngati metaona kwa Chakwera. This time we can no longer trust a leverage to rule us again. Chifukwa palibe chimene chimachitika cha zero. Azibusa ambiri amaopa anthu ochenjera because amaopa kuti angalese akamati yayi Yesu azabwera ngati wakuba amazwali nake azalesa kuti azabwera bwanji wakuba zaziwa bwanji ndi wakuba twakuba wose akaba timayika ku prison ndiye Yesu akazabwera kuzaba kunoko ndiye azamika ku prison ngati. Anyway, I'm just giving you this silly example of how some people understand things. So what I'm trying to say, comrades Malawians, is we are really an embarrassed nation because our president has got nothing to offer United Nations. And no one is convinced with his tip this time United Nations. My meetings osewa upanga kumandi anthu. Osewa feedback yake kumbali after the meetings akapanga. Akumati pasaso feedback kunoko. Kuti your president he knows nothing about governance. Knows nothing about getting a loan from international organization. Knows nothing about how to manage grants. Mayuko akunja kupeleka. Zochitamenya kwambiri. So what we need as a country panopa Malawi, let's accept. Aliwezi peleka vomere uta Chakwera has failed. Tika vomere zote Chakwera nalepera, it's when we're going to find a better leader. Kwa ngati upanga zawo zakuseli, kapena kumamchemena Chakwera chote kupasa ndalama, kapena kumsupporta wina na club kale pampando. Chifukwa kuti mukona ngati azagwisa Chakwera pampando wa president, ayi, amana teachers naso. Let's find good people. Omwe azagwira bwino ndi azinzawo ozindikira, oziwa. Zinthu zina zomwe Chakwera zikulepera kuti angapange panopa. Cho Chakwera panopa, it seems his brain is blank. There's no hope in this presidency ya Chakwera. And that's the reason why we want this Chakwera out of government. That's it. Chakwera fans that Joseph ndi vote pa 2025 because sakuziwa chimene akupanga. Tinasankha mola kwika Malawi. Why tinasankha mola kwika? It's not me, it's not you. Joseph analysis siru nthawi timasankha Chakwera kwaika pampando. Sitinaone kwambiri, tinangoona Chakwera kuti basa Joseph mthalika pampando. Sitinaziwe kuti Chakwera ndi ofoka mzinthu zina zofunika kwambiri poyendesa dziko. That's why we are suffering, Malawians. So, comrades, Malawians, this is a very sad talk. Many people have an Zati pesa mpaye kwambiri. Because naneso tikamaya kwanda zatu akunja akamati kuza kuti kumalawi kodi Lwara president wanu anakonzeka bwanji kubera ku United Nations. Anthu amene anatenga usewa aupanga chani kunoko ku America. Because the people that amene pita amene kwa anthu palibe china upanga kuti aungodya basi. Just imagine. Kuno kulibe sima. Basi upita ku America kwangu dia sima. No contribution. Not even helping the president how to make deals or how to conduct meetings or making selection of people to meet. Or mayuko as so mayuko ukuma now president. Alibe ndi choice yomwe. Anjena basi ngopita United Nations for the sake of appeasement for nothing. Comrades, I'm sorry, but this is very sad.
kwa wina aliyese ku Malawi. Tikamafuna mtsogoleri ku dziko tione atsogoleri omwe akuzatithandiza. Amene mkuona ena ndi ofoka azusena amenewo. Ngati uli ofoka kuyamba ndale kuza kuti ndi ofoka, don't dare start Malawi politics. So panopa ndale za Malawi zifuna munthu wamphamvu to revamp our economy. Otherwise tizangosanga chimbulimbuli kolo kubweza azosankha Chakwera, it will be disaster. Taona nzipani zawo za Chakwera za MCP, they were conducting rallies kuno kumpoto. No one at even pa marale za kukalonga ndiku yependeni. Palibe amene nanena po MCP why Chakwera ali ku United Nations. Palibe. Sana tuzepo kuti MCP kuti chifukwa chani Chakwera ali ku United Nations afuna chani. Angu kama tizamvote Chakwera 2025 azapanga chani Chakwera. What is he doing ku America panopa? Akanatu za MCP. Or MCP should tell us why are they afraid of telling the ills of Chakwera. Chakwera is the president for the country. Akulepera kwenza zinu ngati republic president. What is the problem? MCP. That was in koda Chakwera ndi vuto lanje. Maybe no members of MCP ndiyamene mundi vuto. What is the problem Chakwera not understanding the environment that we are facing here or the situation that we are facing here in Malawi? MCP if ena afi tikulepera kuti investe bwino. Koda president ano MCP akuchipani kwani ku MCP. Sipena amalepera kupanga zinthu zoyenera muziko ndi chani anzathu ku MCP. What is the problem of your leader? It seems your leader simkumthandiza kwambiri ku MCP. And as a result, you have got a very big burden protecting this man who is behaving like a fool when he's at the United Nations. Simkuona MCP kuti munthu akuvutika mtsogoleri wa MCP. He's suffering. Mwamusankha nokha. He went and challenged ku convention. Munamwika ngati 1-0, but he's struggling ku United Nations ku America. Are you not sorry, you MCP people? And where do you get the energy? Udi mpaka mfuna azala muliyeso ziko la Malawi. Pena paka MCP, I blame you. Maka mene mini milomo ya ikulu kama yankula, mumona ngati munidini 1-0. Chwa mina mwitu yanu ja ikulu, kapena makutu anda akulu, kapena mpunuzana za zikulu. I feel sorry for you guys at MCP. Advise this man to step down as a party leader. Even I should withdraw his candidates for 2025. He is not helping us as a leader. Waziko. Sikusangana naye mkulu amene ye. Ngati simkuziwa MCP. This is your duty. Make your leader azinvesisa zinthu. Ngati zavuta zinthu atiuze tose lifa Malawi timaziwa mavuto mena makalira. If he is continuing to pose like akuziwa china chili chose atipwetekesa tome. Akutipwetekesa tose. Ini chako MCP naso zikukuwa wani. Shori kapena ndalama zetu kufuna ife inomango pesa za ulere. Ayi. We are all suffering. Even members of MCP are suffering. So inako MCP akula usankhani convention. Kodi president wanu munaonamo chani zero kumwika Chakwera kukhala mtsogoleri wa dziko amene kuti atsogolere chipani chanu mpaka 2025. Amene nthawi yake office inatha kalekale kuchipani. What is there in Chakwera? Tatiuzeni. Uzamangoti nyoza yayi awasangana mulire tatiuzeni kodi zimene MCP ngati Amalawi anzanga. Tosefe MCP chipani cha Malawi. Ineso ni MCP. Kodi anzathu amene mnapita ku convention kumpanga endorse Chakwera kosapikisana ndi munthu wina yense. Munaonamo chani MCP? What did you see in this man? This man is an embarrassment to us as Malawians, as a country. Kodi kuchipaniko chabwino mukuona chani? Akupasani chani? I'm sorry comrades to say this because zosa manyazi kwambiri enafe tinaenda tu paziko la passport. We have moved. We know how democracies work in other countries. We know how politics does in other countries. Kumalawi kunoko we are just an embarrassment under Chakwera and under MCP leadership. Ziko comrades, good evening on a sad note.